Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министр кусӕгон балцы ис Донецкы. Министрӕн фембӕлд уыд нӕ республикӕйы бархионтимӕ. Цы хӕстыл уыдаид 75 азы. Абон у республикӕйы сгуыхт журналист ӕмӕ зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Хуриты Гивийы райгуырӕн бон. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн мадзӕлттӕ. Дменисы хъӕуы клубы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон конкурс. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министр Пухаты Владимир президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ кусӕгон балцы ис Донбассы. Хъахъхъӕнынады министр фембӕлд нӕ республикӕйы ӕфсӕддонтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонимӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министр Пухаты Владимир ацы бонты ис Донбассы. Хъахъхъӕнынады министр Донецкмӕ ацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Министр фыццаг рады фембӕлд Хуссар Ирыстонӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы цы бархионтӕ хайад исы, уыдонимӕ. Пухаты Владимир хӕстонтимӕ федта сӕ раззаг позицитӕ, дислокацийы бынӕттӕ ӕмӕ сӕм байхъуыста, цахӕм ӕххуыс сӕ хъӕуы, уый фӕдыл. Министр фыццаджыдӕр ӕвӕстиатӕй хъуамӕ бакуса ирон бархионты статус банымайыныл. Пухаты Владимир агентад ТАСС-ӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонӕй отрядтӕ хъуамӕ иудадзыгдӕр баст уой Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы командӕгӕнджытимӕ, цӕмӕй бахъуыды сахаты кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕной ӕмӕ сӕ архайдтытӕ иумӕ план кӕной. Донбассы Хуссар Ирыстонӕй хӕцы бирӕ бархионтӕ. Семӕ фембӕлды рӕстӕджы базыдтон, егъау проблемӕтыл кӕй ӕмбӕлынц, бирӕ хатт сӕ нымайынц бандформированиетыл. Уый у бархионты къорд, конд у хуссар ӕмӕ цӕгаттаг ирӕттӕй, ис сын бархионты статус, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз хъуамӕ уӕрӕсейаг командӕгӕнджыты раз бӕрндзинад райсон мӕхимӕ, цӕмӕй бархионтӕн хӕсты быдыры уа се мбӕстӕгтӕн баххуыс кӕныны фадат, банысан кодта Пухаты Владимир ТАСС-ӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы. Абон ма хъахъхъӕнынады министр бацыд Ростовы ӕфсӕддон госпиталмӕ, уым хос кӕнынц не мбӕстӕгтӕй чи фӕцӕф уыдонӕн. Уый федта цы уавӕртӕ сты. Бацымыдис кодта, медицинон ӕххуыс сын куыд кӕнынц, уымӕ дӕр. Кусӕгон балцы фӕлгӕтты хъахъхъӕнынады министр хъуамӕ фембӕла Донецкы Адӕмон Республикӕйы къухдариуӕгад, афтӕ ма уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы къухдариуӕгады минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды фӕстиуджытӕм гӕсгӕ сараздзысты ӕмбӕлон хатдзӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ куы ӕрыздӕха, уӕд мадзӕлттӕ райсдзысты, цӕмӕй бархионты къордтӕн баххуыс кӕной. Фембӕлдты рӕстӕджы хӕстонтӕ министрӕн ӕххӕст информаци радтой, цы сӕ хъӕуы, цы цух сты ӕмӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдӕтты фӕдыл. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы цытӕн фарӕстӕм майы Цхинвалы уыдзӕн ӕфсӕддон парад. Ныридӕгӕн уал уагъд цӕуынц репетицитӕ. Парады фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Райсомӕй театралон фӕзуаты уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 77 азы сыххӕсты цытӕн ӕфсӕддон парады репетици. Парадмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц нырмӕйы дӕргъы. Репетицийы рӕстӕджы кусынц сӕ къахайст парадон хыгъдты, тырысахӕссӕг къордтӕ ӕмӕ кады къараулы ӕмархайдтытӕ. Театралон фӕзуаты рацӕудзӕн хъахъхъӕнынады 800 ӕфсӕддон службӕгӕнӕджы. Парадные расчеты присутствуют. Это Министерство обороны, Министерство МВД, МЧС, юстиции, пограничная служба КГБ республики и 4-я гвардейская военная база Российской Федерации. Репетици уыд ӕнӕфсӕддон техникӕйы, фӕлӕ инӕлар-майор Виктор Федоров куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ парады уыдзӕн ӕртын иуӕджы минӕхӕссӕгтӕ, бронетранспортертӕ, пушкӕтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр техникӕ. Ацы аз парады хайад нӕ райсдзысты ӕфсымӕрон республикӕты парадон хыгъдтӕ Украинӕйы сӕрмагонд операцийы тыххӕй. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуыцаубоны нӕ республикӕйы уагъд цӕудзӕн президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур. Хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд куыд цӕудзӕн, уый фӕдыл Централон ӕвзарӕн къамисы радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕн. Ӕстӕм майы Хуссар Ирыстон уыдзӕн президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур. Ӕвзӕрстыты хайад райсдзысты уыцы кандидаттӕ, кӕцытӕн ӕвзарджытӕ радтой иууыл фылдӕр хъӕлӕстӕ. Архайӕг президент Бибылты Анатоли ӕмӕ парти Ныхас-ы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Цӕрджытӕ та радон хатт хъуамӕ хайад райсой республикӕйы сӕйраг политикон цауы. Централон ӕвзарӕн къамисы ма радон хатт радзырдтой, раст хъӕлӕс кӕнын куыд хъӕуы, цӕмӕй ӕвзарӕн бюллетень ма фехалой. В этот день нам всем предстоит принять взвешенное и ответственное решение по избранию главы нашего государства. Принять участие в голосовании вы сможете на избирательном участке по месту жительства или прописки, где вы включены в список избирателей, а также по месту фактического нахождения за пределами Республики Южная Осетия. Напоминаем, что избирательный бюллетень выдается избирателю непосредственно перед голосованием по предъявлению паспорта гражданина Республики Южная Осетия. На заднем форзаце паспорта членом участковой избирательной комиссии во свидетельствовании того, что избиратель принял участие в голосовании, ставится штамп, утверждаемый Центральной избирательной комиссией с датой голосования 8 мая 2022 года. При этом обращаем ваше внимание, что по загранпаспорту Республики Южная Осетия голосование не допускается. Голосовать можно только по общегражданскому паспорту Республики Южная Осетия. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй бирӕтӕ бюллетень раст байдзаг кӕнын кӕй нӕ зонынц, уый аххосагмӕ гӕсгӕ президентон ӕвзӕрстытӕм фыццаг туры хӕлд ӕрцыд 3000 бюллетены бӕрц. Ӕвзарджытӕ фадыгон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕм Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы паспорт куы раттынц, уӕд сын лӕвӕрд ӕрцӕуы бюллетень. Бюллетень байдзаг кӕнынц сӕрмагонд кабинкӕйы. Бюллетены алфавитмӕ гӕсгӕ фыст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ кандидатты нӕмттӕ. Уымӕ гӕсгӕ дзы фыццаг фыст ӕрцыдис Бибылты Анатоли, дыккаг та Гаглойты Алан. Алкӕцы кандидаты ныхмӕ дӕр ис квадрат, цыран хъӕуы ӕрӕвӕрын исты нысан, ӕмӕ ма дзы ис ахӕм квадрат, кӕцы у алкӕй ныхмӕ дӕр. Бюллетены фӕстаг фарсыл йӕ къух ӕрфыссыны бар ис ӕрмӕстдӕр кандидаттӕн иудадзыг ӕвзарӕн фадыджы цы минӕвӕрттӕ уа, уыдонӕн. На обратной стороне бюллетеня избиратель никаких знаков и записей не производит. Обратную сторону бюллетеня заполняет представитель с правом подписи от кандидата. То есть избиратель заполняет только лицевую сторону избирательного бюллетеня. Бӕлвырддӕрӕй хъӕлӕс кӕныны уагӕвӕрд ӕмӕ процедурӕйы фӕдыл информаци базонӕн ис Централон ӕвзарӕн къамисы сайтыл. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Абон 75 азы сӕххӕст уыдаид Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, редактор ӕмӕ фӕстӕдӕр та Хуссар Ирыстоны телеуынынады директор, патриот ӕмӕ хорз адӕймаг Хуриты Гиви Георгийы фырты райгуырдыл. Хуриты Гиви бирӕ сарӕзта нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ йын йӕ рухс ном нӕ рох кӕнынц, чи йӕ зыдта, уыдон. Уый уыд хорз ӕмгар ӕмӕ къухдариуӕггӕнӕг. Телеуынынады историйы Хуриты Гиви Георгийы фырт баззад куыд хуыздӕр редактортӕй сӕ иу, афтӕ. Абон нӕ телеуынынады кусджытӕн дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕппӕт массон информацийы кусджытӕн дӕр у стыр нысаниуӕгджын бон. Иуырдыгӕй ӕнкъард, иннӕрдыгӕй цины бон. Абон фӕндзӕм майы 75 азы сыххӕст уыдаид нӕ коллегӕ, нӕ зондамонӕг, хистӕртӕн ӕмгар, кӕстӕртӕн ахуыргӕнӕг Хуриты Гивийыл. Хъыгагӕн, мах йӕ цардыл дзургӕйӕ дзурӕм ивгъуыд рӕстӕджы, фӕлӕ уый цы хӕрзтӕ бакодта Ирыстоны журналистикӕйы размӕдзыдӕн, уыдонӕн банымайӕн дӕр нӕй, уый цы ирд фӕд ныууагъта йӕ алыварс чи уыд, уыцы адӕмы зӕрдӕты, уымӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Стыр хъыгагӕн, абон уый тыххӕй дзурӕм ивгъуыд афоны ӕмӕ йын йӕ рухс ном мысгӕ, мах фӕнды уымӕн йӕ хъӕзныг ӕнӕрынцой царды фӕндагыл нӕ цӕст ахӕссын, йемӕ уӕ цыбыртӕй базонгӕ кӕнын. Ӕниу куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр йӕ ном хорз зындгонд у йӕ журналистон архайдӕй. Ленингоры районы цӕрӕг Хуриты Гиуӕргимӕ йӕ цардӕмбал Марияйӕн Гивийы райгуырдӕй сӕ кӕстӕртӕ баисты авд. Хуыцау цӕмӕндӕр гӕсгӕ бинонты кӕстӕры адджындӕр фӕкӕны ныййарджытӕн дӕр ӕмӕ хистӕр мадызӕнӕгтӕн дӕр. Ахӕм уарзт ӕмӕ аудындзинады бын рӕз хаста саби. Сӕ фӕрнӕйдзаг хӕдзары кӕддӕриддӕр уыдис уаг, ӕгъдау ӕмӕ уый сӕрты хизӕн нӕ уыд. Хъӕууон царды хорзӕй дӕр ӕмӕ мӕгуырӕй дӕр цыдӕриддӕр уыдис, цыдысты рӕзинаг лӕппуйӕн йӕ удыл ӕмӕ йын фидар кодтой цардмӕ, куыстмӕ, йӕ алыварс адӕммӕ йӕ ахаст. Нӕ Ирыстоны хъӕууон цӕрӕгӕн цард кӕддӕриддӕр нӕ фаг кодта, царды амӕлттӕ кодта уӕззау куысты руаджы, уӕлдайдӕр та Гивийы йӕ сабибонтӕ ӕрвитын кӕм хъуыд, уыцы фӕсхӕсты дуджы. Фӕлӕ ахӕм дугӕн дӕр кӕмдӕр вӕййы йӕхи хорздзинад. Адӕймаг раздӕр банкъары царды ад, тагъддӕр сфӕлтӕры царды зынтӕн ӕмӕ йын дарддӕр сӕ сӕттын ӕнцондӕр вӕййы. Гиви дӕр хӕдзарыдзаг бинонты хсӕнӕй цы рахаста, уый, куыстмӕ уарзондзинад, кусӕг Ӕцӕг лӕгӕн хъуыддаджы лӕуд, адӕймагӕн аргъ кӕнын, ӕгъдау, ӕфсарм ӕмӕ ӕндӕр ӕвӕрццаг миниуджытӕ, ӕмӕ сӕ йӕ царды кӕронмӕ хӕзнайӕн фӕхаста. Куыстыл ӕлгъ никуы кодта, куыст цардӕн фӕрӕз кӕй у, уый тынг хорз ӕмбӕрста. Ууыл дзурӕг уый у, ӕмӕ йӕ фӕллойадон цард кӕй райдыдта Цъинагары хъӕуы колхозы, стӕй та Цхинвалы арӕзтадон ӕрмӕджыты заводы кусынӕй. Чи йӕ зоны, йӕ цард цахӕм ӕндӕр фӕндагыл ацыдаид Хуриты Гивийӕн, ирон мыхуырон дзырд йӕ удӕн адджын куы нӕ фӕуыдаид, уӕд. Советон дуджы алы ӕмбӕстагӕн дӕр йӕ кадджын хӕс уыдис советон ӕфсады рӕнхъыты баслужбӕ кӕнын, ӕмӕ Гиви дӕр фӕцыд йе мбӕстагон хӕсты ххӕст кӕнынмӕ. Фӕцыд, цӕмӕй йе фсӕддон ӕмбӕлтты йӕ командирты хсӕн йӕ кады хъуыддӕгтӕй сном кодтаид, кӕм службӕ кодта, уыцы ӕфсӕддон хайӕн, йӕхицӕн дӕр ӕмӕ цы адӕмы минӕвар уыдис, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ йын уый ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Гивийы адӕймагдзинады хорз миниуджыты тыххӕй бирӕ уарзтой, кӕм службӕ кодта, уыдон дӕр. Йӕхӕдӕг дӕр сӕм ахӕм ахаст дардта, ӕмӕ дзы бирӕтимӕ службӕйы фӕстӕ дӕр бастдзинад нӕ сӕфта. Цы салдаттӕ уыдысты йӕ дӕлбар, уыдонӕн уыдис хъомылгӕнӕг, зондамонӕг, цӕвиттондӕттӕг, йӕ командиртӕн уарзон, сӕрыстыр кӕмӕй уыдысты, ахӕм ӕфсӕддон службӕгӕнӕг. Сгуыхт журналист Хуриты Гивийы цардвӕндаджы фӕдыл сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут нӕ дарддӕры алӕвӕрдты. Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зындгонд поэт Бестауты Георгийы номыл юбилейон изӕр. Юбилейон изӕры фӕлгӕтты уыд Бестауты Георгийы цард ӕмӕ сфӕлдыстады чиныджы презентаци дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. О бӕрзонд Хуыцау, не скӕнӕг, иунӕг фарнхӕссӕг уаз Хуыцау, ратт мын баргъон стазарӕй, зин басӕттон басудза, ратт мын уарзӕтты судзгӕ монц, рог мын базыртӕ басадза, уарзт мыл ингӕнмӕ сагъуыйа, уӕд мӕ зӕрдӕйы ма судза. Абон зындгонд ирон поэт, публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Бестауты Гиуӕргийыл цы хӕст уыдаид 90 азы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд егъау юбилейон изӕр фыссӕджы аивады цытӕн. Бестауты Гиуӕрги кӕд 46 азы йеддӕмӕ нӕ фӕцард, уӕддӕр ын уыцы цыбыр рӕстӕг бантыст ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы размӕцыдмӕ егъау уӕзгӕ хуынтӕ бахӕссын. Огромные слова благодарности хочу выразить в адрес Людвига Алексеевича, Гацера Гавриловича. Мы регулярно проводим такого рода юбилейные мероприятия и не забываем ни одного писателя, ни одного видного ученого. Бестауты Гиуӕрги арф фӕд ныууагъта ирон литературӕ ӕмӕ публицистикӕйы. Ахӕм ирд гоймӕгтӕ хъуамӕ макуы нымӕг кӕной фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, зӕгъы паддзахады сӕргълӕууӕг. Куы райгуырын, уӕд сӕ Хуыцауы хъӕбыс кӕнын байдайын. Ӕмӕ сӕ куырдиат райсынч, ӕвсӕ куырдиат, стӕй бинонтӕн ӕмӕ адӕмӕн вӕййынч кадхӕссӕг. Бестауты Георгийӕн йӕ кадхӕссӕг кӕй стӕм, ӕмӕ нын Бестауты Георгий кӕй ныууагъта, сӕрбӕрзонд цӕмӕй уӕм ӕмӕ цӕмӕй сӕуыл ӕмӕ куыд уарзӕм Ирыстон, ӕмӕ нын сахаст ома нӕ райгуырӕн бӕстӕм, ӕвӕджиан Бестауты Георгий рӕсугъдӕй фенын кодта, рӕсугъдӕй ныффыста. Ӕвӕццӕгӕн уыцы Хуыцауы хъӕбыс уый бӕрц курдиат радта Георгийӕн, ӕмӕ дӕ цас фӕбадай ӕмӕ ратӕлмац кӕнай поэмӕ, кӕсы поэмӕ, йӕхӕдӕг ома уӕззау у, йӕ ныхас уӕззау у, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн стыр курдиат у. Бестауты Гиуӕргийы цард ӕмӕ аивады тыххӕй радзырдтой Плиты Гацыр ӕмӕ Хъазиты Мелитон. Уый уыд канд поэт нӕ, фӕлӕ зынгзӕрдӕ патриот дӕр. Бестауты Георгий ссис Мачабелийы номыл фыццаг премийы лауреат. Ӕбӕр диссагӕн фӕхастой Георгийы куыст, мыхуыры куы рацыд, уӕд кусгӕ та фӕкодта ӕнӕхъӕн 15 азы. Махӕн дыууӕ стыр уацмысы ирон ӕвзагыл сдзурын кодта Георгий, Ӕгъуызаты Иуанейы Алгъуызы кадӕг ӕмӕ Руставелийы Стайы цармдарӕг. Бестаурмӕ иу хъуыддагмӕ нӕ уыди рӕвдз. Уый алцӕмӕ дӕр ахӕм ӕвзӕгт уыди. Бестау афтӕ базыдта дӕ фыдбоны сыхӕгты ӕвзаг. Ӕмӕ ӕрмӕст зонгӕ нӕ, фӕлӕ фыссын райдыдта ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Юбилейон изӕры фӕлгӕтты уыд Бестауты Гиуӕргийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл чиныджы презентаци. Чиныджы автор у поэты ӕввахсдӕр хӕлар Цыбырты Людвиг. Чиныг «Шаги в бессмертие» дзырд цӕуы публицисты цардыл ӕмӕ йӕ мысинӕгтыл. Чиныджы рауагъдӕн бӕрӕг баххуыс кодта Гиуӕргийы чызг Залинӕ дӕр. В Кто себя там не ищет друга, самому себе он враг. Шота Руставели хӕслӕвӕрды кӕнут. Ӕз ссардтон мӕхицӕн ныфсӕвӕрд ноджыдӕр баввахсдӕр стӕм. Чиныг чи уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕрдӕ рауад иумиаг чизг. Йӕ поэзийӕ дӕр ын кӕмдӕр равдыстам. Юбилейон изӕр дзаг уыд Бестауты Гиуӕргийыл мысинӕгтӕй. Фыссӕг Дзассохты Музафер радзырдта поэтимӕ йӕ фыццаг фембӕлдыл. Арфӕтӕ фӕкодта, стӕй нын кад кодта, йӕ чиныг балӕвар кодта. Ӕмӕ дзы бахастан ахӕм фыст: Ме мрихи Музаферӕн Хуссар Ирыстон дын ӕцӕгӕлон макуы уӕд. Уый уыди мӕ фыццаг фембӕлд. Ӕз мӕхӕдӕг тыхст уавӕрты куы вӕййын, уӕд ахӕм хъуыдытӕм дӕр цӕуын, ӕмӕ мӕм ахӕм рӕнхъытӕ дӕр райгуыры. Мӕнӕн у фарст раттын мӕ бон, ӕнкъард ӕмӕ ӕрхуымӕй, зӕххыл куы нӕуал уа ирон, цӕуыннӕ тӕрсӕм уымӕй? Ӕмӕ Георги уымӕй тарсти, ӕмӕ ирон ӕвзагыл уыйбӕрц хорз уацмыстӕ сфӕлдыста. Кӕд поэт не мрӕнхъ рагӕй нал ис, уӕддӕр йӕ ном цӕры нӕ зӕрдӕты. Уый тыххӕй бирӕ аразынц йӕ бинонтӕ дӕр, кӕцытӕ абон уыдысты юбилейон изӕры. Абон ӕсмозол четӕ босӕттӕ кодта. Чидӕрддӕр менашиджазыл ӕрӕмбырд стут. Зонӕй бирӕ смохӕй сӕрмагондӕй зонгӕ уыдыстут мӕ фыдимӕ. Бирӕтӕ кӕнсмӕ абон фыджохы фехъуыстой. Фӕлӕ не чингуытӕ сты, ӕмӕ сӕ фенджыстут, йе мдзӕвгӕтӕ чигӕрфӕрсут. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды Цеты Владимирӕн ӕсмозол кӕй босӕттӕ кодтат университеты. Стыр бузныг. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Людвиг Алексеевич смохӕн уӕ чиныгӕн. Юбилейон мадзалы райхъуыстысты бирӕ хъарм ныхӕстӕ ӕмӕ мысинӕгтӕ. Студенттӕ йын кастысты йе мдзӕвгӕтӕ дӕр. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд музыкалон спектакль «Пӕсӕйы фӕндон». Рольтӕ ӕххӕст кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театры артисттӕ дӕр. Ныр та «Пӕсӕйы фӕндон» ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Спектаклы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Ӕцӕг уарзтӕн цӕлхдуртӕ нӕй. Ацы хъуыддагӕн уӕлдай хатт ӕвдисӕн у ацы бонты паддзахадон драмон театры сценӕйыл цы спектакль ӕвӕрд ӕрцыд, уый. Спектакль у Пӕсӕйы фӕндон ӕмӕ сӕвӕрдта цӕгатирыстойнаг режиссер Цӕриаты Валерий. Ӕртыккӕгӕм майы нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы паддзахадон драмон театры артисттӕ. Уыдон ахъазыдысты ацы пьесӕйы. Уый фӕстӕ та Цӕгат Ирмӕ ацӕудзысты нӕ театры артисттӕ ӕмӕ уыдон дӕр хъаздзысты ацы спектаклы. Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ спектаклӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрбацӕуа, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Украинӕйы сӕрмагонд операцийы цы ирон лӕппутӕ хайад исы, уыдонӕн. Остап Бендер и Христаков, все должно присутствовать. Мог билет там, Спектаклы ирдӕй ӕвдыст цӕуы сыгъдӕг уарзты ӕнкъарӕнтӕ. Ӕртӕ къайы уарзӕттӕ ӕвдисынц сценӕмӕкӕсӕгӕн уарзын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ. Ӕмӕ зӕххыл уыцы ӕнкъарӕнтӕй сыгъдӕгдӕр кӕй ницы ис. Пьесӕ фыст у музыкалон комедийы жанры, йӕ автор у Туаты Давид. Кӕд уарзӕгой удты раз лӕууы бирӕ ныхдуртӕ, уыдон нымӕцы социалон хицӕндзинад, уӕддӕр сыл фӕуӕлахиз сты. Гӕджиты Инга, Хаситы Сослан, Уанеты Эдуард, Гаглойты Артур, Натиа Чохели, Дыгъуызты Ирина, Мӕргъиты Инга ӕмӕ ӕндӕр артисттӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой сценӕйыл ӕмӕ сценӕкӕсӕгӕн бауырнын кодтой, ӕцӕг уарзты ныхмӕ лӕууӕн кӕй нӕй. Спектаклы ис бирӕ юмористон бавӕрдтытӕ. Уыдон уӕлдай фӕцыдысты сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕмӕ. Стыр аргъ скодтой спектаклы цы национ зарджытӕ ӕмӕ музыкӕ уыд, уыдонӕн дӕр. Пӕсӕйы фӕндон у классикон уацмыс. Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт ӕвӕрд ӕрцыд 1943 азы. Дзуццаты Тамерлан ма банысан кодта, Пӕсӕйы фӕндонӕн ӕрмӕст премьерӕ нӕй, фӕлӕ ма ацы спектаклы равдыстӕй райдыдта дыууӕ театры ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады программӕйы архайд. Черткоты Регина, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ӕрыввахс кӕны Стыр Уӕлахизы бон, фарастӕм май. Бӕрӕгбоны цытӕн республикӕйы уагъд цӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ. Цхинвалы район цы конкурс ауагъта, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Социты Фатимӕйы репортаж. Фарастӕм маймӕ Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы районы Дменисы хъӕууон клубы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал конкурс. Хайад дзы райстой Дменисы, Хелцуа ӕмӕ Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары ӕмӕ хъӕууон клубты хӕдархайгӕ къордтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой хӕстон тематикӕйыл ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ ӕххӕст кӕнынӕй. Сывӕллон куыдта лӕппумӕ зонгӕ, нӕмыг дзы куы фӕмард йӕ мад. Ӕз фехъуыстон ирон фыдӕн йӕ богътӕ, куы федта уый йӕ сыгъд хъӕбулы мард. Сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой компетентон жюрийы уӕнгтӕ, йӕ номыр иуыл хуыздӕр чи сӕххӕст кодта, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Награждается Валиев Аслан Ильбегович. Кӕронбӕттӕны Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик раныхас кодта ӕрӕмбырдуӕвджыты раз ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг дыууӕ азы пандемияйы аххосагӕн куыст куыд ӕмбӕлд, бынтон афтӕ нӕ цыд. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, сывӕллӕттӕ уӕддӕр архайдтой ӕмӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон номыртӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕры алыварсон размӕдзыдӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.